الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Уьстюбюзге етишип гелеген Рамазан ай дагъы узру болуп, сапаргъа гетип, не де тёленмей къалгъан оразалар бола, гьар бир якъдан капаратлары бола. Буланы артгъа къойгъан булан муну гиши тёлемей. Башгъа ондан болагъан зат, гьар ким оьзюню этгенин оьзюне табулажакъ, иншааллагь. Гьали де бир-эки гюнлер бар. Дюньяда етишип, амал этип болагъан адам оьзюню уьстюнде капараты заты бар буса, шоланы да чыгъарып, гелеген Рамазан айгъа онгарылса, Аллагь буюрса, арив болажакъ. Къойгъан сайын артып тура. Эсге салмакъ болур. Гьар йыл айлангъан чакъы, гьар йылгъа бир мут къошуп, шогъар йылы 2 йыл айса, 2 йыл, 3 йыл, 3 йыл, 3. 10 йыл айланса, 10 мут. Бир суал болду гьали бир-эки гюнлер алдын. 63 йылгъа нечакъы капарат чыгъа дей. 63 йыл алда якъда къалгъан бир ай оразагъамы, яда нечикдир деймен. Шу 63 йылдан артгъа багъып, савлай 63 айгъа деп айта. Я, бу кёп зат бу. Бу КамАЗ булан да токътамай бу. Негер оьзю инсанны хантавлугъу шулай бугюн тангала, бугюн тангала деп артгъа, артгъа, артгъа тарта, тарта, тарта туруп, бир заманда армияда къалгъан 2 ай оразалары да толлагъа чыгъып гете къала индемей. Шу инсан Аллагьны буйругъун битдирип къойса, шо елкасында къала. Ону ахтарып айланагъанлар кёп аз. Къалгъан варислери чи эс тавуп, тёлеп, не де башгъаны тёлетсе де, капаратын чыгъараман деп айланма, айланса чы яхшы. Нечик болуп къалса да, оьзю этгенде йимик болурму да, болмажакъ. Я эте артда къалгъанлар, я этме де этмей, я ойлашма да ойлашмай, эсине де геле, гелме де гелмей. Аллагь бек биле бу арты не болагъан. Оьзюню уьстюнде капараты болсун, намазы болсун, биринчи борч, этмесе ярамайгъан зат. Шундан хантав болма ярамай бизге, къардашлар. Биз сорагъан эдик биревлеге деп айтды, башгъа кимге сорагъанын айтмады. Оьзюгер капараты чыкъмакълыкъны нечик арта, не бола, шуну билмегенден сонг, шу бир аз затларым булан, бир тон ярымларым булан шулай да къутула деп де айтгъан, огъар деп де айтды магъа. Шу гьалиги девюрде бир зат да англамагъан, билмеген деп айтып, англайман, масала, бир Сибирьге, Салехардгъа, бир ерге ишлеме гетип къалып, ондан бир улан тувуп, о еринде къалып, бусурманлар булан къатышмай, чатышмай, хантавлукъда ораза тутма тарыкъны биле, капаратын да, бир де насигьатдан англашылмай, бир зат да билмей, магьрюм къалып, бир янгы ислам динге гиргенде йимик. Шу да Абу Гьанифа мазгьабына гёчсенг, артмай, шо бизде артагъанда йимик, онда артмай, Абу Гьанифа мазгьабына енгил бола. Берме заты да ёкъ буса, бир де шогъар мюлкю де ёкъ буса, машини де ёкъ буса, уью де ёкъ буса, оьлме бакъгъан оьзю де бар буса, гьали не этип боласан дагъы шу адамгъа? Оьзю де гертилей де бусурманланы арасында яшамагъан, бусурман ата-анадан тувгъан, англамагъан, шогъар шу информация етишмеген, билмеген. Шу адамны иши башгъа болур. Берме заты да ёкъ буса, тёлеме заты да ёкъ буса, шу Абу Гьанифа мазгьабгъа гёре астара нечик буса бош къоймай, къурутмай артын, Аллагьны рагьмусуна таянып, бу бир башгъа зат. Телевизорлардан да сёйлей, алимлер де сёйлей, къадилер де сёйлей, бары да халкъ да англата. Энди до тонкости, грамм-граммына ерли бу сагьат ким биле шону? Булай алгъан заманда бирев де билегенлеге сорамаса шону, неге де кёп адамлар аз биле. Олар мен билмейдим онча чыгъагъанын деп айтып, ончакъы пакъырлагъа барагъан затны алдын алып къоймакъда бугъар кимни гючю ете, билмеймен. О сени пайынг да тюгюл, мени пайым да тюгюл, пакъырланы, мискинлени, етимлени, шо сегиз де тайпаны пайы о. Сен сюйсенг де, сюймесенг де, шариат сени шогъар заставить эте, сени чыгъармагъа. Сен эки гёзюнг юмулуп оьлгенден сонг, сагъа гьатта булай да яза чы дагъы да шариатда. Сагъа дюньяда имканлыкъ барды буса сени капаратынгны чыгъармагъа дей. Къалгъан оразаларынгны, капаратларынгны чыгъармагъа сени имканлыкъ бар эди. Сен къайырмаслыкъ эте туруп, артгъа сала, артгъа сала, артгъа сала туруп, оьлюп къалсанг, сен оьлген заманда шариат сагъа двойной, эки къабат артдыртып чыгъара. Шо бир къошувуч буса, эки къошувуч этдиртип чыгъара. Оьлгенден сонг, неге сен чыгъармадынг шуну? Къалгъан варис малы. Биревге, гьатта етимлери бар буса да, ашама ашы ёкъ буса да, шо оьзюню артында къалгъан заты бар буса, шо гишиге оьзюгер тиеген пайы бар буса, шону оьзюню пайы, етимге де пай бармай, оьзю Аллагьны борчлары бар буса, биревге де пай бармай шонда. Шо оьзюню борчу, халкъгъа береген, Аллагьгъа береген бар затын битдирме тарыкъ. Шондан сонг къалса, барагъаны бара, барагъаны тийишли ерлер. Шу беш намазыбыз, къардашлар, бизин уьстюбюздеги борч, шундан да хантав къалмайбыз. Бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислеринде, бу гьажи дегенде, гьали документлер алмагъа алып тура. Шу гьажгъа йибереген шу идара, шу къурумлар. Ахтарып къарайман, шу айны ахыры, гелеген айны 10-лары, 15-лерине ерли шу барса бара дагъы, бары да халкъ шу берилип бите деп, шулай англатды магъа тюнегюн. Олай дюньяда мен гьажгъа бара болардым деп айтагъан адам бар буса, эр гиши болсун, къатын гиши болсун, не де оьзюню атасына, анасына, олай мен къылдырардым, валлагь, деп айтып, шуну артгъа салмай, мен итинсем шогъар етишип болардым деп айтагъан адам хантав къалмайбыз. Шу ислам динни оьзюню гючю чатгъан адамгъа борч. Ораза, намаз йимик бизге борч, къардашлар. Гючю чатагъан адамгъа. Гючю чатагъан адам мал якъдан да, ёлда парахат буса, шогъар бармагъа харжы да бар буса, шу адам шу борчдан къутулмай. Оьзю барып бола туруп, барып болмай къалгъан адамгъа да гьалдан къайры да эсгерилген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадиси бар. Тирмизиден де, Агьмаддан да риваят этилинген. من ملك زادا ورحلة تبلغه إلى بيت الله الحرام فلم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا. Шо оьзюню малы да бар буса, яда минип барма оьзюню гьажгъа Байтуллагьгъа элтер чакъы гьайваны, машин дегенлей, мисал учун, гьали самолётлар бар, малы матагьы буса, сени шонда гьажгъа бармагъа имканлыкъ бола туруп, гьар бир якъдан сен гьажгъа бармай оьлюп къалсанг, я жугьут, я эрмейли болуп тюгюл эсе оьлмес шу адам деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бу уллу зат. Мунчакъы намазлар да къылып, мунчакъы гьаракатлар да этип, мунчакъы ибадатлар да этип, ахыр пуста я жугьут, я эрмейли болуп оьлюп гетип къала буса, нечик бола шу? Олай мени акъчам ёкъ онда ерли бармагъа дей. Бу якъда уьч планыбыз бар, къардашлар. Бир гюнге тарыгъып къала деп айтып. Дагъы уллу тарыкъ зат бармы дагъы? Аллагьны борчу бар чы уьстюнгде. Дагъы не затгъа харжлайсан муну? Сенден къалгъанлагъа дав этип къоюп гетемисен муну? Яда гётюнг тюбюне чыгъып гетеген янгы машининг бар. Булай къолгъа тутма живой акъча ёкъ. Дагъы кимни сакълай бу сагьат 300, 500 минг манат акъча уьйде? Бир аз арыш-барыш этип бажарагъан гиши къум бастырамы акъчаны салып? Мени о ягъымдан башлап къарасанг, бир де шо акъча болмаса да, мен гьалдан къайры этгенмен, шо аппаратура, телевизор, халы-халчабызны сатып къойсакъ да, эки керен барып гелип де болабыз. Аллагь Таала бизге: «Неге шуну салмадынг, неге шу диванны алмадынг, неге шу холну алмадынг, неге шу бир такъаны алмадынг?» — деп айтып, Аллагь бизин жавапгъа тартмай, къардашлар. Неге борч гьажынгны кютмединг? Шо бизин шиша кажаларыбыз, тизилип къалагъан силбизлерибиз 70 минг манатлыкъ кажа дей. Ола бу 50 минг манатлыгъы дей. Бу онча минг манат дейбиз. Неге, барыбыз да гетгенбиз чи шогъар. Амма акъчабыз ёкъ гьажи къылма. Уьйге гирсенг, ебирлик эле мал. Шу гишиге айта шариатда ялгъанчы, каззап дей шогъар айта. Шу адам ялгъанчы адам дей. Мен де Аллагьны алдатып боламысан сен? Аллагь биле чи сен нейинг бар да, нейинг ёкъ да. Ола сен бир авлакъдамысан, къошда турамысан, барма затынг ёкъ буса, къутуласан. من ملك زادا, дей, Пайхаммар айтгъан, оьзюгер шонда алып барма чы ки мюлкю, оьзюгер акъча, харжы бар буса шо адамны деп айта тура чы бизге. Неге, шундан да хантав болмагъа ярамай бизге. О гьажгъа баргъан булан Пайхаммарны гьадиси бар, متفق عليه, Муслим, Бухариден риваят этилинген. О адам ярлы болуп да къалмай деп айтгъан. О адам кутурлукъну да гёрмейдир деп айтгъан. Эгер берекет басып къалса тюгюл, нечакъы харжы ёкъ буса да, муна гьана баргъанланы сёйлетигиз. Я, гьажгъа барма бир затым да ёкъ эди. Не буса да ондан-мундан гьайван сатып, олай этип, булай этип, Аллагьгъа макътав, магъа да болду, агьлюме, къатыныма да болду гьари. Эркин кюйде гьаж къылып гелип къалдыкъ деп. Ёкъму айтагъанлар биз арабызда? Къайсы гьажгъа баргъан адам тутуп сёйлетип къарайыкъ, валлагь, акъчам агъылып гелегенлигинден баргъанман деп айтагъан уьч адам да чыкъмай. Неге? Шолай Аллагьу Таала кёмек эте оьзюгер бир абат алгъангъа, Аллагь айта: «Мен эки абат аламан», – дей. Эки абат алгъангъа уьчню аламан. Магъа алгъасагъангъа Аллагь айта: «Мен шону алдына чабып бараман», – дей. Аллагьу Таала сен мени чапмай, Аллагь бизин ёлубузну эркин эте. Аллагь рагьмусун ача. Оьзюню борч этген буйрукъларын кютмек учун Аллагьу Таала енгиллик эте, къардашлар, бизге. Бугюн гёресен, ёллар ёкъ. Иракъдан барып бола эдинг, Иракъ бегилди. Сириядан, Турциядан бу якъдан барып бола эдинг, бу якъ бегилди. Биргине-бир самолёт шу къалып тура. Гьали тангала-бирсигюн паром бар дей, айланма-айлан, бу да бегилеми, ким биле? Я Аллагь, булар бегилмесин, ачылсын, иншааллагь, умут этебиз. А валлагь, самолёт да учмасын, шу гьукуматны да къойса, бугъар гарантия бармы? Неге, бар гюнден пайдаланма тарыкъбыз, къардашлар. Валлагь, мен артгъа салгъаным, башгъа затны алдын гёргеним, «إنما أولادكم وأموالكم فتنة لكم», – дей Аллагь айта. Сизин авлетлеригиз де, сизин малларыгъыз да сизге питнадыр дей. Неге, биз авлет буса да, мал буса да, къолубуздагъы маябызны биз тийишли къайдада шону тийишли ерине харжлама бажармасакъ, къыямат гюн шо биз жыйып тийишли кюйде харжлама бажармагъан малыбыз бизге душман болуп токътай, къардашлар. Агъу отдан йылан болуп бу елкабызгъа чырмалып токътай шо бизин. Шо биз жыйып, оьзюню тийишли кюйде харжламагъан малыбыз, гьажыбыз буса да, капаратыбыз буса да, къоюп гетген заманда шо мал не айта бизге? Эй, Есим Аллагь, мен бир яхшы, бир арив мал эдим, мени гьарамгъа айландырды шу, шу мени шундан акъубасын ал, Аллагь, деп мал, шо къалгъан мал Аллагь Тааланы алдында тилей, къардашлар. Биз оьзюню асарлап, гишиге де бермей, шончакъы аявлап, беклеп, замоканы ичинде сакълагъан шо малыбыз, матайыбыз, акъчабыз бизге душман болуп чыгъа чы. Къуран булан яза чы. Тийишли кюйде харжланмагъан затыбыз. Бу биревге де зарал тюгюл бу. Оьзюбюзге оьзюбюз балагьны онда алып баргъан заманда къоюп гетебиз. Неге, валлагь, мен болмайман, бармайман деп айтмакъ, шу тюз айтмайгъан гиши, ялгъан гиши болуп токътай. Аллагьдан къоркъагъан адам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сюеген адам, о кюйде болмай иши. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «نسيان الذنوب الماضية وهي عند الله محفوظة», – деп айта. Дёрт зат бардыр деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, أنه قال: «علامة الشقاوة أربعة أشياء». Талайсызлыкъны аламатлары дёрт затдыр деген Пайхаммар. Талайсызлыкъны аламатлары дёрт затдыр. Биринчиси не затдыр? نسيان الذنوب الماضية. Гетген оьзюню гюнагьларын унутуп къалгъан бир адам. وهو عند الله محفوظ. Амма Аллагьны алдында чы унутулмагъан о, язылгъан о. Этген бир хата ишлени тавба этгенмисен, этмегенмисен, гьали бугюн булан тавба да гелгенми эсинге, Аллагь биле ону да. Унутуп эсингде де ёкъ. Амма وهو عند الله محفوظ, амма Аллагьны алдында чы о сакъланып тура, унутулмагъан о деп айта. Шу да талайсызлыкъны аламатларындан биридир дей. Парахат бу. Бир гьайы да ёкъ. Экинчиси, оьзюню инсанны талайсыз этеген затлардандыр. وذكر الحسنات الماضية ولا يدري أقبلت أم ردت. Оьзюню бир вакътиде этген бир яхшы амалларын, бир оьзю этген бир ишлерин, бир яхшы оьзюню этген затларын даим эсгерип турмакъ. Мен олай этген эдим, мен булай этгеним, мен булай этгенде булай болуп къалгъаны. Гьасили, сёнме къоймай да, даим оьзюню гётерип, оьзюню эсгерип тура. ولا يدري أقبلت أم ردت, амма оьзю чю билмей ол адамны оьзюню этген амаллары булан, бир заманда гетген затлары булан макътанма чы макътана дей, Пайхаммар айта. Амма тек оьзю билмей дей. أقبلت أم ردت. О Аллагь янында къабул дурсама дурму, яда этген амалын къайтарып бетине ургъанмы Аллагь? Бу этген амалынг Аллагь учун тюгюл деп айтып, о къабул болгъан я биле, я билме де билмей, амма тек оьзю чю макътана дагъы дей. Шу да талайсызлыкъны аламатларындандыр дей, къардашлар. ونظر إلى من هو فوقه في الدنيا. Дюньяда да Аллагьу Тааладан хантав болуп, дюнья яшавун къурмакъ учун гьатдан озуп гетгенлеге къарап, ошамагъа, огьо, олар о затны эте тура, мен де шону артындан етишейим деп айтып, шу оьзюнден дюньяда артгъанлагъа къарап, ма, я, сен пайда ёкъ деп, яшларына да айып этип, чабып тез-тез озуп къалма сюегенлер бола. Шу да талайсызлыкъны аламатыдыр. Оьзюнден дёртюнчюсю де, оьзюнден тюпдегилеге де къарамай. Бу мени уровеним тюгюл дей, сайки айта. Бу мени тенгим тюгюл дей. Муну булан лакъыртым къыйышмай мени деп айта. Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шончакъы элчи, дюньяны алами, кимлер булан олтурушу кёп эди? Кимлер булан мушавара этди? Кимлер булан динни гётерди? Оьзюнден уьстдегилер булан юрюдюмю? Нечиклер булан юрюдю? Муна шу да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге билдире, къардашлар. Негер олар мен олайман, мен булайман деген булан шу ялгъанчы адам болуп токътай. Авуз сёзге къарамай Аллагьу Таала: من ادعى حب الله تعالى ولم ينته عن محارم الله فدعواه كذب, деп айтгъан Пайхаммар. Олар мен Аллагьны сюемен, Аллагьу Таала мени есим деп айтып дав эте, Аллагь гери ургъан затлардан амма урулмай буса оьзю, шу ялгъанчыдыр деген Пайхаммар. Шу герти айтагъан гиши тюгюлдюр деп айтды. Ким гиши дав эте буса, мен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюемен, пакъырланы, мискинлер булан болушаман, сюемен деп айта, амма тек оьзю пакъырлар, мискинлер булан олтурушмай буса, шуну даву да ялгъанчыдыр, ялгъан, тюз айтмайдыр шу деп айтды. Ким гиши айта буса, олар мен женнетни сюемен, иншааллагь, женнетге барырман деп авзу айта, нечакъы женнетге барма сюймейген гиши бармы сорасанг, ولم يتصدق, этеген Аллагь учун садагъасы ёкъ бир де. Хайрият, яхшы ишлеге къошулмай. Бек сакъ. Шу да ялгъанчыдыр деп айтды. Шу да ялгъан айтагъан гишидир. Бир дагъы гиши бар деп айта. Олар мен жагьаннамдан бек къоркъаман дей. ولم, дагъы оьзю гюнагьлардан сакъланмай. Шу да ялгъан айтагъан гишидир. Шунуки де сёзю де ялгъандыр дей. Эгер бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар, авуз булан айтып къойгъан булан къарагъанда пайда ёкълугъун англата тура. Иш амал табатын тарыкъ. Амалыбыз да халис Аллагь учун. Оьктемлик учун да тюгюл. Гишилер бизге ат, арив ат берсин деп айтып, гёземаллыкъ учун да тюгюл. Бир Аллагь билсе, таманлыкъ эте бизге. Негер бу Расулуллагь гьали шунча гьадисде айтды, шу ялгъандыр, шу ялгъанчыдыр, шу ялгъанчыдыр деп айтды. А ялгъанчы болуп къалмакъ нечик бола да? Бу не къылыкълардандыр? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа соралынгъан чы, وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيكون المؤمن جبانا؟ Гьей Расулуллагь, деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, муъмин гиши къоркъач болуп болурму деп айтды дей. قال: نعم. Болур деп айтды дей. Ай, къоркъгъандыр, тартынгъандыр. Шо къоркъуп тартынып къалгъан булан шо иманындан чыгъып къалмай. Шо муъминдир деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Бир дагъы соралынгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа: أيكون المؤمن بخيلا؟ Булай къызгъанч болуп къалып да болурму дагъы? Бираз къызгъанч болуп къалып болурму деп айтды дей. Бу совсем садагъа этмейген тюгюл, эте, аз эте дагъы, не, бираз къызгъанч адам нечик бола? قال: نعم, болур деп айтды дей. Бираз къызгъанчлыкъ да болуп къалма болур муъмин гишиде деп айтды дей. Дагъы да айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа: أيكون المؤمن كذابا؟ Ялгъанчы болуп къалып болурму муъмин деп айтды дей. قال: لا, болмас деп айтды дей. Ялгъан айта буса, ялгъан сёйлей буса, шу гиши муъмин тюгюлдюр деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Шу да токъташгъан имам Малик риваят этген гьадислерден, къардашлар. Олар мени малым ёкъ гьажгъа барма. Барырбыз дагъы, не алгъасав бар, не къырсайып къалдынг. Оьзюгер гьажгъа бар деп айтсанг, ачувланагъанлар бар, субгьаналлагь. Айтсанг, сюймейгенлер бар чы. Амма сен айтамысан бугъар? Бизин ата-бабаларыбыз не гьалда бара болгъан? Арбаларын, уллуланы, къартланы сёйлетигиз, оьгюзлерин. Бардым, ондан къайтып гелемен деп айтагъан умут ёкъ чу мунда. Мюлкюн сатып, бара гьажгъа, гелсе, ишлеп болдуруп къояман деп айта. Къайсыбыз баргъанбыз, яшап турагъан ожагъыбызны, мюлкюбюзню сатып, къайсыбыз барабыз? Шу эркинликде, шу ниъматда, шу байлыкъда, къурсагъыбыз токълукъда да, гьали де ант этсек, олар барып болмайбыз, ёкъ деп айтып, кимни алдатабыз? Биз ялгъанчы болуп токътап къалабыз чы, къардашлар. Амма ялгъан айтагъан гишини ахыры ким болур? О муъмин болмас, деди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, магъа да, сизге де, барыбызгъа да пайдаланмагъа. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугьу. Гьажи деп айтагъан зат не затдыр? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси: умрадан умрагъа ерли гюнагьлары капарат болмакъдыр, деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Умрадан умрагъа ерли. Амма гьажи къылгъан гишиге деп айтды дей, Аллагьу Таала шогъар женнет берип къойса тюгюл, ону къарывуна, ола 1000 йылны гюнагьы тая, 10 йылны гюнагьы тая деп айтмагъа зат ёкъ. Жазагьу иллал жанна. Ону къаршысында Аллагь женнет бережек шо.